Ngat mo keken dong bino pyelo i kom Acholi. Pien Acholi pa Rwot okorgi yam-mi peke, Acholi pa Rwot okorgi dong pe. Atamo ni i kin jami ma mine en two ni dong pe neno Acholi ma yam. Acholi ma yam ka ineno anena keken ci pe kelo lok ababa i komi, ineno mere anena keken. Ma nongo pe ongamo doge pe bedo a malo ka wot. Ineno kwiri ki i kome. Ineno awaka me bedo acoli ki i kome ka oa malo ka wot ma ngolo dyekal me cito kany eni ci ingeyo ni man won gang ento peke madongo ma guneno acoli gin weng tye ki tong cwiny gibedo ki ling alinga ci gicweyo cwiny. Wan ma watino ma waneno Acholi kikome mwaka maromo apar wiye keken-ni, wangeyo Acholi kikome ki Acholi ma kombeddi-ni ma dong pe Acholi-ni. Ci lok ka wan watye ka wot i kin dano ni pe giwek dwan aye olony ki bor dola rungole-ni pud romo madde pud romo cam naka wan wabedo dano kikome ma nongo dano woro. Dong gin ma watimo aye ni, i kabedo acel acel ma wawoto iye-ni gilwongowa alwonga, wan wacito. I agago kany, kilwongowa i kabedo acel i dyere pa lwongo wabedo kunu. Diko adika kilwongowa i pader wacito ka lok ki dano i pader. Wan wakuro bene lwongo ma a i ker ma kany, ker me Patongo, ker me Ajali, ker me Adila. Wan wakuro. Lok me wibye peke iye, lok me dini peke iye, lok man ni kwa man jo ka ngero jo ka ngeri pe ngat mo ma tye ki dano ne peke Lubanga keken aye jone tye. Ot ka tye ka wang kita ot lacwele kome tye ka wang-ngi an katoli ento ka onongo ginywala i ot cilam kono nyo atye cilam an aye pe ayero bedo katoli. Ci kit ma dong kinywale i ot pa Katoli-ni pe aa ki i Katoli. Ento pe adek cilam, pe adek Purutanti. Ka onongo kinywale i ot pa Purutanti koni akwon Purutanti mo ma lakore pe. Dok bene akwano i cukul pa Purutanti keken mapat ki pa to kany. Ot pa Cwiny tye ka wang, kono okobo i ode ma ode tye ka wang. Awaco ni Katoli oringi, Katoli oringi, jamina tum woko i ot, awaco ki tyeni. Ago odur dur ka okok, nanga na dega tutwal i kom bino neko mac woko ka dong dok cako medde ki dega naka dong penye ni o adok pud adeyo jal-li pingo? Naka an bene awaco ni o kono jal ma an adeyo-ni aye obedo neko mac ki i oda. En ajikke ka dege dong eni tye niang man wa ce wabibino ka lok kwedwu i lok eno-ni. Tiyone tye bot ludito kaka, wabino bino tutwalle ka rwatte ki ludito kaka, wun wubinongo lok eno-ni. Abedo ka waco bot MP ma megwa kobedo ca, wun wubinongo lok eno-ni, lok me wibye peke iye, lok mo keken peke iye, lok me to paco pa cwiny-ni aye kelowa. Ma ka in ipe ka nenone, ci in pa cwiny, in itye ka pane apana i te yat me in acwele ento in pa cwiny. Ci wadwogo waloko eno ni, Tin wabino ka jolo polo wek pe oum Rwot dong, wek obed ki kero. Inen lacwec ma okwanyo Rafa-ni pe biweko dyekal ma mege ata. En lacwec ngeyo. Rafa mukene bia i dyekal pa Rwot Okori, kom Rwot Okori kikome bia ki i dyekal pa Rwot Okori. Ka diki dong en pe bia ca mukene, pien Lubanga maro lupwonye tutwal gin ma en otimo. Dok ka i agako ngat mo ma loyo Rwot Okori lok me pwony peke. Ka ikwan litinone mubedo minista, mubedo lupwonye, obedo injinia, wan ki en lungol kop, pe ityeko. Pe ityeko. Ci Lubanga pwoyo en. Diki lakware mo obia twon oluma dano adada. Meno kit ma Lubanga pwoyo dano pi gin ma gitimo maber. Mogo bene nongo en dong peke. Twon oluma mo obia ki i ot pa Okori ma bigwoko dano dok loyo kit akwaro gwoko ki dano kit ma Lacwec tiyo kwede eno. Ci dong waducu pig wangwa ento wapoyo Lacwec ki miniwa Rafa, wapoyo en bene me gamone me odok bote. Wapoyo matek.